Тоьпа мала дохуш. ХӀаъ. Цу лонки чохь. Тоьпа мала дохуш хилла, но сена дохуш хилла, муха дохуш хилла, хууш дерг вац цхьаьна. Иза ду хьалха хилла. Шамал заманахь хилла дац и кхин хьалха ду. Ва ма дика бисна и тӀулг, бисний, Ума? Бо ца беш бисна кхин цхьа, цхьа бохийна яра бисна. Вай бохийна гира хьастагӀа даьхкича, ши-кхо шо хьалха даьхкича, а гайтира тхуна. Жима дехьо бари бам. ХӀара дишни гӀала ю. ХӀоккхахь маьждигехь лаьцна дийций те вай цига? Атта ма дара, хаза ма ю вай меттиг. Аса тӀекхуссур ду маьждиг. Хьажа, тоьпа молха деш хилла-кх, ядрош. Бийцийтахь, иза бийца ма бийци цо? ХӀа, бийцийтахь цо. Йина ша ма бах, гӀо йири ахь, Ӏусман, лайф, йина ша бах. ХӀа. ХӀокху петлички ма йолу цунна тӀе. ХӀокхо ца дуьйцу ма дара. 10 метр, иттан хир ю яра, кхин дукха хир ма ю яра, 10 хилла Ӏийр ма яцара бӀов. Аса яра къуха даьлла долуш, ма яра ца го яра хӀума. Яра къуха даьлла долуш, делахь. Та шера куьйга тӀехь сан хьагур яра. Хьайн хаттар де? Кхуза вала хаа ца вуьсу. Хьан хӀун хаттарча? Имам Шамил суннат беш хилла карца тӀом. Имам Шамил. Цунна реза ца хилла аша цо лелочу? Аса Шамил наиб хилла. Мо Шамил са гойтина цунна тӀе. Вайна яса олу цунна ял еза. Ша Шамил дика вайзамаш хила еза, ша вовзаш ца хила, ша лур яц яса. Хьан шуьйра мах дӀа вай цига ехьал цуьнга. Цунах оьгӀазло йина ца юрт шаре дӀаяккха массо вей дӀаваккха. Жен тӀехьа къера дуйна чу хетта. Кхаа дийнахь тӀом бина буьйсанна сацош хилла бац. Ткъа цуьнан ваша хилла ЧӀега бохуш. ТӀехула хилла бац ЧӀега. ТӀаккха хилла кхозлагӀчу дийнахь чу болуш лаьцна. Шен зица тӀом беш хилла, шен йиша мича аьлла те аьлла. Оцу хьаьжна шуьйрачу куьг лаьцна дӀайийзош. Шуьйрачун чу вала дӀаластийна шел тела тур далаш. Ша шен йиша куьг тӀехь ца йой суьйре вийна. Мо тӀаьхьа бохуш шуьйраша ЧӀега вийна. Эццахь ден буьйса а яьлла тӀом сацийна, гонах нах орца баьхкина. Аса яра тӀаьхьа бисинарг хьуна ма байта ара вала. Ара вехна, бӀовла дӀавахана. БӀовла ша юхе вуьтур воций хи. Хьала мах дӀа цигахь. ТӀаьхьаре Мартан тӀе веха, Солсажин тӀе веха, Дела реза. Дара дӀа а дийца. Солсажа кхин нах тӀе а баьхкина. Шамил ша юьйцург харц юха яхна. Аса ца ван, вовшахкхий тӀера а бан. Иштта дӀавахана Шамил. Оцу йишех лаьцна дерг дийца, и шен даьккхинийла ца хуучу, йиша муха яхана хилла, да? Шен цуьнан йиша, цуьнан шен куьг доккхуш, даьхнаш. И баргал шайшин цу куьг. БӀовла кхаччалц дӀаяхана шен куьг дехна ца хаьа. Шен вешига. Иштта дийналла хилла деши зударий. Цуьнан цунах цу тӀера аьлла Шамил. Деши зуда ялийна бакъ там бакъ витина ша. Иштта дийналла хилла шу ши. Да, мула. Ца хилча, эхь ма дара тхойшина. Иштта дийналла тӀаьхьаре дӀа сан цӀентачу маре йолу. Ци доьзал бу. Ци яла йолу, кхаа яла, дӀа а яла. И пхьарс боцуш. Да, пхьарс боцуш. Йигнал цара, сан делал. Суьйличо хьан озийна хилла кхин хилий? Суьйличо лаьцна дӀаийзош. ХӀа. ЧӀегина гина вешин. Вешин. Вешин тӀе корзалаш. ХӀа. А чу а цо чоьхьа иза вийна, тӀаккха суьйличо чоьхьа лера. ХӀа. Суьйличун ластийна, хӀа. Куьг долуш. БӀовла кхаччалц дӀаяхана. Дагар ца хоуьйтуш шен. Да, шен дехна ца дехна ца. Хьерам йоӀ хилла. А? Аз Разет, Раиса боху хьадар ду кху. ХӀа.